Mõlemad väravahid on valmis ja mõlemad ongi valmis ja kohe saame alustada. Ja nüüd läksime. Tammeka naiskond on siis formatsiooni ka muutnud võrreldes. Vaatame, siin on head sööt, nüüd Treiberg on läbi pääsemas karistusalas palliga. Nurk on natuke teravaga lööb ja ploon. Täna on täpselt 262 pealtvaatajat vähem kui tookord, aga nüüd löögi võimalus Kadastu lööb ja lööb värava! Kadastu ilus kauglöök. Ja tegelikult väga hästi oli ta ju seal vaba ja lükkas selle palli väga pehmelt sinna tagumisse posti või siis nii-öelda paremale tema poolt vaadatuna ja tundus, et ploompu. Noorte koondises ja vahepeal isegi vahetasid seal teine teist väravas välja. Nüüd siis niit. Ja Lätti! Siilina. Ja nüüd Treiberg. Aga oleks võinud... Aga Maksimova on läbi. Maksimova lööb 2-0! Hakkasin ütlema, et Treiberg oleks võinud ise minna, aga väga hästi andis kõrvale Maksimovale, kes siis viib Kalevi 38. minutil 2-0 juhtima. Hakka Treiberg selle palliga jooksu pista ja vaatame nüüd. Treiberg lööb Lätti! Kompu ka avavarus sahistas. Nüüd mängiti nurgale Klahti, Sender Tuus. Ja saab löögile ja värav! Tuuli tasa lööb sealt 68. minutil 1-2 ja meil läheb veel mänguks. Siin Kalev, kellel on 120 sööta veel seal ja sööt läheb kohale Rästa. Rästa trikitab seal karistusalas ja lõpuks lööb, aga... Ja tuleb siit ka löök ja... Ja kas tegemist oli hoopis Kadrian Valgeväljaga? Vabandust, Valgeväli oli see, kes lööb 86. minutil 3-1 ja väga suur samm Kalevile. Ja ongi kõik 3-1 võit Kalevile, aga... Peaaegu kuni lõpuni ikkagi oli vahe minimaalne.